Viaje del Parnaso, de Miguel de Cervantes. Una producción de la Compañía Nacional de Teatro Clásico y Radio Nacional de España. Aún quidam caporal, italiano, de patria perusino a lo que entiendo, de ingenio griego y de valor romano, llevado de un capricho reverendo, le vino en voluntad ir al Parnaso, por huir de la corte el vario estruendo. Solo y a pie partióse y paso a paso llegó donde compró una mula antigua, de color pardo y tartamudo paso. Era de ingenio cabalmente entero. Caía en cualquier cosa fácilmente, así en abril como en el mes de enero. Y en fin, sobre ella el poetón valiente llegó al Parnaso y fue del rubio Apolo agasajado con serena frente. Contó, cuando volvió el poeta solo y sin blanca a su patria, lo que en vuelo llevó la fama de este al otro polo. Érase una vez un manco llamado Cervantes. Anciano y, sin embargo, lleno de luz, contemplaba desde la ventana de su habitación madrileña un fondo de tejados en irregular escalón. Con la mano única que le quedaba, iba organizando un breve equipaje, apenas una bolsa en la que, sin embargo, cabían más cosas de las que debieran. Cosas absurdas, juguetes, árboles, castillos, sirenas y memorias. El equipaje incoherente y variopinto del poeta. Yo, que siempre trabajo y me desvelo por parecer que tengo de poeta la gracia que no quiso darme el cielo, quisiera despachar a la estafeta mi alma o por los aires y ponella sobre las cumbres del nombrado poeta, pues descubriendo desde ahí la bella corriente de Aganipe en un saltico, pudiera el labio remojar en ella y quedar del licor suave y rico el pancho lleno y ser de allí adelante poeta ilustre, o al menos magnífico. Mas 1000 inconvenientes al instante se me ofrecieron y quedó el deseo en cierne, desvalido e ignorante. Dije entre mí, si yo viniese a verme en la difícil cumbre de este monte y una guirnalda de laurel ponerme, no envidiaría el bien decir de Aponte, ni del muerto Galarza la agudeza, en manos blando, en lengua Rodomonte. Mas, como de un error, otro se empieza. Creyendo a mi deseo, di al camino los pies, porque di al viento la cabeza. En fin, sobre las ancas del destino, llevando a la elección puesta en la silla, hacer el gran viaje determino. El poeta bajó luego a los establos en busca de su caballería. Un escuálido clavileño, un jaco de madera montado sobre balancines, en cuya silla acomodó Cervantes su bolsa de viaje. Si esta cabalgadura maravilla, sepa el que no lo sabe que se usa por todo el mundo, no solo en Castilla. Ninguno tiene o puede dar excusa de no oprimir de esta gran bestia el lomo, ni mortal caminante lo rehúsa. Suele, tal vez, ser tan ligera como va por el aire el águila o saeta, y tal vez anda con los pies de plomo. Pero para la carga de un poeta, siempre ligera, cualquier bestia puede llevarla, pues carece de maleta. Escriban lo que escriban, les sucede que el tiempo como en sueño se les pasa. La vida de su brevedad excede. Son hechos los poetas de una masa dulce, suave, correosa y tierna, y amiga del hogar de ajena casa.
El poeta más cuerdo se gobierna por su antojo baldío y regalado, de trazas lleno y de ignorancia eterna. Absorto en sus quimeras y admirado de sus mismas acciones, no procura llegar a rico como a honroso estado. Vayan pues los leyentes con lectura, cual dice el vulgo mal limado y bronco, que yo soy un poeta de esta hechura. Cisne en las canas y en la voz un ronco y negro cuervo, sin que el tiempo pueda desbastar de mi ingenio el duro tronco, y que en la cumbre de la varia rueda jamás me pude ver solo un momento, pues cuando subir quiero, se está queda. Pero, por ver si un alto pensamiento vuélvese práctica y no teoría, seguí el viaje a paso tardo y lento. Cervantes, radiante jinete, inició su marcha. La ciudad pasaba a su lado como en aquellos paisajes de los belenes. Casitas y pozos y plazas, y hombrecillos que saludaban con la mano, y mujercitas que agitaban pañuelos. ¡Adiós!, dije a la humilde choza mía. ¡Adiós, Madrid! ¡Adiós, tu prado y fuentes que emanan néctar, llueven ambrosía! ¡Adiós, conversaciones suficientes a entretener un pecho cuidadoso y a 2000 desvalidos pretendientes! ¡Adiós, sitio agradable y mentiroso, do fueron dos gigantes abrasados con el rayo de Júpiter fogoso! ¡Adiós, teatros públicos, honrados por la ignorancia que ensalzada veo en 100.000 disparates recitados! ¡Adiós, de San Felipe el gran paseo, donde si baja o sube el turco galgo, como en Gaceta de Venecia leo! Adiós, hambre sutil de algún hidalgo, que por no verme ante tus puertas muerto, hoy de mi patria y de mí mismo salgo. Con esto, poco a poco llegué al puerto a quien los de Cartago dieron nombre, cerrado a todos vientos y encubierto, a cuyo claro y sin igual renombre se postran cuantos puertos el mar baña, descubre el sol y ha navegado el hombre. Arrojóse mi vista a la campaña rasa del mar, que trujo a mi memoria del combate de Lepanto la hazaña, donde con alta de soldados gloria y con propio valor y airado pecho tuve, aunque humilde, parte en la victoria. Allí, con rabia y con mortal despecho, el otomano orgullo vio su brío hollado y reducido a pobre estrecho. Lleno pues de esperanzas y vacío de temor, busqué luego una fragata que efectuase el alto intento mío, cuando por la aunquiazul líquida plata vi venir un bajel a vela y remo que tomar tierra en el gran puerto trata. Y en efecto, apareció entonces rompiendo las olas un barco extremado que fue arrimándose a costa hasta quedar al alcance de la mirada. Del más gallardo y más vistoso extremo de cuantos las espaldas de Neptuno oprimieron jamás, ni más supremo cual este, nunca vio bajel alguno el mar, ni pudo verse en el armada que destruyó la vengativa Juno. Áncoras echa y en el puerto para y arroja un ancho esquife al mar tranquilo con música, con grita y algazara. Usan los marineros de su estilo, cubren la popa con tapetes tales que es oro y hebra de su trama el hilo. Tocan de la ribera los umbrales. Sale del rico esquife un caballero en hombros de otros 4 principales, en cuyo traje y ademán severo vi de Mercurio al vivo la figura de los fingidos dioses mensajero.
en el gallardo talle y compostura, en los alados pies y el caduceo, símbolo de prudencia y de cordura, digo que al mismo Paraninfo veo, que trujo mentirosas embajadas a la tierra del alto Coliseo. Con las reverencias ya terminadas y con medidos versos y sonantes, me saludó con palabras templadas. O Adán de los poetas o Cervantes, que alforjas y que trajes este amigo, que así muestra discursos ignorantes. Yo, respondiendo a tu demanda, digo, Señor, voy al Parnaso y como pobre, con este aliño mi jornada sigo. Oh tú, sobrehumano poeta, y sobre espíritu cilenio levantado, toda abundancia y todo honor te sobre, que en fin has respondido a ser soldado, antiguo y valeroso cual lo muestra la mano de que estás estropeado. Bien sé que en la naval dura palestra perdiste el movimiento de la mano izquierda para gloria de la diestra. Y sé que aquel instinto sobrehumano que de raro inventor tu pecho encierra no te le ha dado el padre Apolo en vano. Tus obras, los rincones de la tierra, llevándolas en grupa rocinante, descubren y a la envidia mueven guerra. Pasa, raro inventor, pasa adelante con tu sutil designio y presta ayuda a Apolo, que la tuya es importante. Antes que el escuadrón vulgar acuda de más de 20.000 siete mesinos poetas que de serlo están en duda. Llenas van ya las sendas y caminos de esta canalla inútil contra el monte, que aun de estar a su sombra no son dignos. Ármate de tus versos luego y ponte a punto de seguir este viaje conmigo y a la gran obra disponte. Conmigo segurísimo pasaje tendrás sin que te empaches ni procures lo que suelen llamar matalotaje. Y, porque esta verdad que digo apures, entra conmigo en mi galera y mira cosas con que te asombres y asegures. Yo, aunque pensé que todo era mentira, entré con él en la galera hermosa y vi lo que pensar en ello admira. De la quilla a la gavia, oh extraña cosa, toda de versos era fabricada, sin que se entremetiese alguna prosa. El barco era un prodigio diferente a todos cuantos el poeta hubiera visto en toda su vida. Cervantes, guiado por el dios del caduceo, paseaba asombrado por cubierta, catalogando los atributos asombrosos del bajel. Las ballesteras eran de ensalada de glosas, todas hechas a la boda de la que se llamó malmaridada. Era la chusma de romances toda. Gente atrevida, empero necesaria, pues a todas acciones se acomoda. La popa, de materia extraordinaria, bastarda y de legítimos sonetos, de labor peregrina en todo y varia. Eran dos valentísimos tercetos, los espalderes de la izquierda y diestra, para dar boga larga muy perfectos. Hecha ser la crujía se os muestra de una luenga y tristísima elegía que no en cantar, sino en llorar es diestra. Por esta entiendo yo que se diría lo que suele decirse a un desdichado cuando lo pasa mal. ¡Pasó crujía! El mástil, hasta el cielo levantado, de una dura canción prolija estaba de canto de 6 dedos embreado. Él y la entena que por él cruzaba, de duros estrambotes, la madera de que eran hechos, claro se mostraba. La racamenta, que es siempre parlera, toda la componía en redondillas, con que ella se mostraba más ligera. Las jarcias parecían seguidillas de disparates 1000 y más compuestas,
que suelen en el alma hacer cosquillas. Las rumbadas, fortísimas y honestas, estancias eran. Tablas poderosas que llevan un poema y otro a cuestas. Era cosa de ver las bulliciosas banderillas que al aire tremolaban de varias rimas algo licenciosas. Los grumetes que aquí y allí cruzaban de encadenados versos parecían, puesto que como libres trabajaban. Todas las obras muertas componían versos sueltos o sestinas muy claras que aquel navío más gallardo hacían. De entre todas las cosas que son raras y nuevas en el mundo y peregrinas, verás, si en ello adviertes y reparas, que es este bajel de las más dignas de admiración, que llegue a ser espanto a naciones remotas y vecinas. No le formaron máquinas de encanto, sino el ingenio del divino Apolo, que puede, quiere y llega y sube a tanto. Formó León nuevo caso para solo que yo llevase en él cuanto poeta hay, desde el claro Tajo hasta Pactolo. Así el almirante Apolo decreta que los famosos vates al Parnaso acudan, pues que el peligro le aprieta. Tú, aunque en tus canas tu pereza veo, serás paraninfo, mentor y guía, y el solicitador de mi deseo. Entonces, Mercurio levantó sus manos al cielo provocando de pronto una tormenta. Pero una tormenta con una única nube negra que se instaló justo encima del barco asombroso como si fuera su sombra proyectada contra el cielo. Vi la noche mezclarse con el día, las arenas del hondo mar alzarse a la región del aire entonces fría. Todos los elementos vi turbarse, la tierra, el agua, el aire y aun el fuego. Y una sombría nube vi azorarse. ¡Oh, caso raro! ¡Qué desasosiego! Vilo. Y he de decillo, aunque se dude del relato que verifico luego, lo que yo pude ver, lo que yo pude notar fue que aquella nube lejana en dos mitades a llover acude. Imagínese ver, oh soberana virtud, de cada gota de la nube saltar un bulto, aunque con forma humana. Por no creer esta verdad, estuve 1000 veces, pero vila con la vista, que entonces clara y sin legañas tuve. Caía un chamarrón negro y artista, henchido de poetas conocidos, a cuya fuerza no hay quien le resista. No era, un desvarío. De la nube invocada por el dios caían no gotas de agua, ni tan siquiera copos de nieve, ni fragmentos de granizo, sino poetas, encogidos, empapados y con el rostro demudado por el vértigo de la caída. Algunos eran hombres distinguidos, otros de rumbo y ampo y Dios es Cristo, poquitos bien y muchos mal vestidos. Lope de Vega y Obiznobia Enquisto, poeta insigne, a cuyo verso o prosa que nadie le aventaje se haya visto. Era cosa de ver maravillosa de los poetas la apretada enjambre en recitar sus versos muy melosa. Este muerto de sed, aquel de hambre. Yo pensé viendo allí tantos prohombres, cuerpo de mí, con tanta poetambre. Dijo Mercurio: Quiero que me nombres de esta turba gentil, pues tú lo sabes. ¿Quién tiene más ingenio de esos hombres? Yo respondí: de los que son más graves, diré lo que supiere, sin un pero, porque ante Apolo su valor alabes. Miré la lluvia y vi que era el primero, el licenciado Juan de Ochoa, amigo por poeta y cristiano verdadero. De este varón en su alabanza digo que puede acelerar la muerte con su claro discurso al enemigo, y que si no se aparta y se divierte su ingenio estando como está en la cumbre, será de Apolo sin igual la suerte. Este, que de los cómicos es lumbre, que el licenciado Pollo es su apellido, no hay nube que a su sol claro deslumbre. Pero, como está siempre entretenido en trazas, en quimeras e invenciones, no ha de acudir a este marcial ruido. Este que en lista por tercero pones, que Hipólito se llama de Vergara,
Si llevarle al Parnaso te dispones, haz cuenta que en él llevas una jara, una saeta, un arcabuz, un rayo que contra la ignorancia se dispara. Este que tiene como mes de mayo florido ingenio y que comienza ahora a hacer de sus comedias nuevo ensayo, Godínez. Y estotro que enamora a las almas con sus versos regalados cuando de amor ternezas canta o llora, es uno que valdrá por 1000 soldados cuando a la extraña y nunca vista empresa fueren los escogidos y llamados. Digo que es don Francisco el que profesa las armas y las letras con tal nombre que por su igual Apolo le confiesa. Es de Calatayud su sobrenombre. Con esto queda dicho todo cuanto puedo decir con que a la envidia asombre. Este que sigue es un poeta santo, digo famoso, Miguel Cid se llama, que al coro de las musas pone espanto. Otro que sus versos encarama sobre los mismos hombros de Calisto, tan celebrado siempre de la fama, es aquel agradable, aquel bien quisto, aquel agudo, aquel sonoro y grave sobre cuantos poetas Febo ha visto, aquel que tiene de escribir la llave con gracia y agudeza en tanto extremo que su igual en el orbe no se sabe. Es don Luis de Góngora, quien temo agraviar en mis cortas alabanzas, aunque las suba al grado más supremo. Oh tú, divino espíritu, que alcanzas ya el premio merecido a tus deseos y a tus bien colocadas esperanzas, ya en nuevos y justísimos empleos, divino Herrera, se escucha tu canto, aspirando del cielo a los trofeos. Y tú, don Juan de Jáuregui, que a tanto el sabio curso de tu pluma aspira, que sobre las esferas le levanto. Señor, este de aquí que me lo quiten. Dije a Mercurio, que es un chacho necio, no sea que sus sátiras te irriten. Este sí que podrás tener en precio, que es Alonso de Salas Barbadillo, a quien me inclino y sin medida aprecio. Este que viene aquí, si he de decillo, no hay para que le embarques y así puedes borrarle, dijo el dios. Gusto de oíllo. Es un cierto rapaz que a Ganimedes quiere imitar vistiéndose a lo godo. Y así aconsejo que sin él te quedes. No lo harás con este de ese modo, que es el gran Luis Cabrera, que pequeño todo lo alcanza, pues lo sabe todo. Es de la historia conocido dueño, y en discursos discretos, tan discreto que a Tácito verás si te le enseño. Este que ves cayendo es un sujeto agradable y que tiene de Torcuato el alma y merece mi respeto. De don Antonio de Paredes trato, a quien dieron las musas, sus amigas, en tierna edad, anciano e ingenio grato. Este que por llevarle te fatigas es don Antonio de Mendoza y veo cuánto en llevarle al sacro Apolo obligas. Este es chismoso y es uso muy feo, pero es Espinel, que con su guitarra toca insigne estilo y lindo solfeo. Este que tanto allá tira la barra, que las cumbres se deja atrás de pindo, que jura, que vocea y que desgarra, tiene más de poeta que de lindo, y es Giuseppe de Vargas, cuyo astuto ingenio y rara condición deslindo. Este el famoso Andrés de Balmaseda, de cuyos graves y dulces cantares el magno Apolo satisfecho queda. Este que es escogido entre millares, de Guevara Luis Vélez es el bravo, bien se puede llamar quitapesares. Este que se le sigue es el muy fino don Pedro de Herrera, tan conocido por su arte elevado al punto divino. Verás en la contienda rigurosa que se teme y se espera en nuestros días, culpa de nuestra edad,
poco dichosa mostrar de su valor las lozanías de altisonantes versos y sonoros al grave don Francisco de Farías. Este que arroja versos por los poros y halla patria y amigos donde quiera y tiene en los ajenos sus tesoros. Es Medinilla el que la vez primera cantó el romance de la tumba oscura entre cipreses puestos en hilera. Ni este personaje que se apresura, ni aquellos trovadores te convienen, si es que quieres mantener la cordura. Miguel Cejudo y Miguel Sánchez vienen juntos aquí, o par sin par. En estos, las sacras musas fuerte amparo tienen. Este gran caballero que se inclina a la lección de los poetas buenos y al sacro monte con su luz camina, don Francisco de Silva es por lo menos. ¿Qué será por lo más? Oh, edad madura, en verdes años de cordura llenos. 4 vienen aquí con armadura, con mayúsculas letras de oro escritos, que es alto asunto lo que les procura. Esta verdad, gran conde de Salinas, bien la acreditas con tus raras obras, que en los términos tocan de divinas. Tú el de Esquilache príncipe, que cobras de día en día crédito tamaño, que te adelantas a ti mismo y sobras. Tú, conde de Saldaña, que con plantas tiernas pisas de pindo la alta cumbre, y en alas de tu ingenio te levantas. Tú el de Villa Mediana, el más famoso de cuantos, entre griegos y latinos, alcanzaron el lauro venturoso. A la alta vista de estos 4 muros de Parnaso caerán las arrogancias de los mancebos sobre necios, duros. Este que acude en graves circunstancias a la llamada, el lauro y palma lleva que Apolo da a los grandes por ganancias. En esta ciencia es maravilla nueva y en la jurispericia único y raro. Su nombre es don Francisco de la Cueva. Este, que con Homero le comparo, es el gran don Rodrigo de Herrera, insigne en letras y en virtudes, claro. Finalmente, acabó tan singular reclutamiento. Los poetas se amontonaban en cubierta esperando que se les asignara camarote o espacio en bodegas o lugar en la gavia, en el caso de los menos afortunados. Mercurio y Cervantes les numeraban con paciencia. ¿Está Cervantes la lista ya entera en este punto? Puede que con estos complete del todo la soldadera. Haz que con pies y pensamientos prestos venga quien falte. Yo aguardando quedo la fuerza de tan válidos supuestos. Mal podrá don Francisco de Quevedo venir, dije yo entonces, y él me dijo: Pues partirme sin él de aquí no puedo. Ese es hijo de Apolo, ese es hijo de Calíope, musa. No podemos irnos sin él y en esto estaré fijo. Es el flagelo de poetas memos y echará a puntillazos del Parnaso los malos que esperamos y tememos. Oh, señor, repliqué, que tiene el paso corto y no llegará hasta primavera. De eso, dilecto manco, no hago caso. Y ya se iba a partir la nave cuando una voz tronó desde el otro lado de la borda. Asomados, Mercurio y Cervantes vieron emerger entre las olas las caras y las manos de algunos poetas rechazados que chapoteaban para sostenerse a flote. ¡Sucio es Apolo! Digo, bien pudiera ese chocante embajador de Febo tratarnos bien y no de esta manera. Mas oigan este aserto. Yo me atrevo a profanar del monte la grandeza con libros nuevos y en estilo nuevo.
Terrible fue la respuesta del dios. Se sacó del bolsillo un tiburón y lo arrojó al agua cerca de los náufragos. El tiburón, cumpliendo con la naturaleza, dio buena cuenta de los infelices, tras lo cual se calmaron las aguas y los templos. De nuevo resonaron los clarines. Y así, Mercurio, con voz marinera, tomó la derrota de los delfines. Hola, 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 que me lleva la ola, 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 que me lleva la mar, ola, que me lleva, ola, que me lleva, ola, que me lleva, que me lleva la mar. Hola, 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 que me lleva la ola, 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 que me lleva la mar. Hola, que me lleva, hola, que me lleva, hola, que me lleva, que me lleva la mar. Y así, de una vez por todas y sin más contratiempos, pudo zarpar la nave rumbosa y surcar el mar con elegancia suma rumbo a su épico destino. Las sirenas y los peces voladores acompañaban al barco en su travesía. Todos los del bajel se entretenían. Unos glosando pies dificultosos, otros cantaban, otros componían, otros, de los tenidos por curiosos, referían sonetos, muchos hechos a diferentes casos amorosos. Otros, alfeñicados y deshechos en puro azúcar, con la voz suave de su melifluidad, muy satisfechos, en tono blando, sosegado y grave, églogas pastorales recitaban en quien la gala y la agudeza cabe. Otros, de sus señoras celebraban en dulces versos de la amada boca los excrementos que por ella echaban. Tal hubo a quien amor así le toca, que alabó los riñones de su dama con gusto grande y no elegancia poca. Uno cantó que la amorosa llama en mitad de las aguas le encendía y como toro agarrochado brama. De esta manera andaba la poesía, de en uno en otro, haciendo que hablase este latín, aquel algarabía. En esto sesga la galera, vase rompiendo el mar con tanta ligereza que el viento aún no consiente que la pase. Y en esto descubrióse la grandeza de la escombrada playa de Valencia, por arte hermosa y por naturaleza. Era de rigor hacer una escala en el puerto valenciano, y allí se detuvo un instante la galera para recoger algunos voluntarios que se sumaban con gusto y con honor al combate. Hizo luego de sí grata presencia el gran don Luis Ferrer, marcado el pecho de honor y el alma de divina ciencia. Desembarcóse el dios y fue derecho a darle 4000 y más abrazos de su vista y su ayuda satisfecho. Volvió la vista y reiteró los lazos en don Guillén de Castro, que venía deseoso de verse en tales brazos. Cristóbal de Viruese le seguía con Pedro de Aguilar, junta famosa de las que Turia en sus riberas cría. ¿No le pudo llegar más valerosa escuadra al gran Mercurio? Ni él pudiera desearla mejor ni más honrosa. Luego se descubrió por la ribera un tropel de gallardos valencianos que a ver venían la sin par galera, todos con instrumentos en las manos, de estilos y librillos de memoria, por bizarría y por ingenio ufanos, codiciosos,
de hallarse en la victoria que ya tenían por segura y cierta de las heces del mundo y de la escoria. Pero Mercurio les cerró la puerta. Digo, no consintió que se embarcasen, y el por qué no lo dijo, aunque sea cierta. Y fue porque temió que no se alzasen, siendo tantos y tales con Parnaso, y nuevo imperio y mando en él fundasen. Al cabo, vuelve el barco a pedir paso. Las velas desligadas de la entena. La proa pone rumbo hacia el ocaso. A la gavia un grumete se encarama y dice a voces: La ciudad se muestra que Génova del dios Jano se llama. Déjese la ciudad a la siniestra mano o hacia la izquierda. El bajel vaya y siga su derrota por la diestra. ¡Bien! Hacer al Tíber vimos blanca raya dentro del mar, habiendo ya pasado la ancha, romana y peligrosa playa. De lejos vióse el aire condensado del humo que el Stromboli vomita, de azufre y llamas y de horror formado. Huye en la isla infame y solicita el suave poniente, así el viaje que lo acorta, lo allana y facilita. Vímonos en un punto en el paraje donde el ama de Eneas piadoso hizo el forzoso y último pasaje. Vimos desde allá poco el más famoso monte que existe en toda tierra amiga, más gallardo a la vista y más hermoso. Vióse la pesadumbre sin fatiga de la admirable Nápoles, sentada a la orilla del mar que sus pies liga, de castillos y torres coronada, de todos los peligros al acecho, tenida, conocida y estimada. Cerrada ya la noche, se cernió de pronto el peligro sobre la nave milagrosa. Convocados a cubierta por el vigía, los navegantes descubrieron la amenaza que les esperaba. Vislúmbrase a la proa el corto estrecho, que Escila y que Caribdis espantosas tan temeroso con su furia han hecho. Estas olas que veis presuntuosas en visitar las nubes de continuo y aún de tocar el cielo codiciosas, venciólas el prudente peregrino, amante de Calipso, al tiempo cuando anduvo en la Odisea este camino. Su prudencia nosotros imitando, echaremos al mar en que se ocupen, en tanto que el bajel pasa volando, que en tanto que ya estás, que en roan chupen el mísero que al mar ha de entregarse, seguro estoy que el paso desocupen. Miren si puede en la galera hallarse algún poeta desdichado, acaso, que a las fieras gargantas pueda darse. Ante semejante orden, la tripulación entera se dispersó. Todos corrían, buscando dónde refugiarse para no ser elegidos como cordero sacrificial. Y de este modo, solo quedó encubierta un poetilla que dormía plácidamente, ajeno por completo al percance. Buscáronle y hallaron a Lofraso, poeta militar sardo que estaba desmayado a un rincón, marchito y laso, que a sus 10 libros de fortuna andaba añadiendo otros 10, y el tiempo escoge que más desocupado se mostraba. Gritó la chusma toda: ¡Al mar se arroje! ¡Vaya Lofraso al mar sin resistencia! Y ya estaba el infortunado Lofraso con un pie en el agua y el corazón fuera del cuerpo, prendido casi por las garras de Escila y de Caribdis, cuando Mercurio en persona le rescató de su destino espantoso. ¡Por Dios o por mí mismo que me enoje! ¿Cómo y no será cargo de conciencia y grande echar al mar tanta poesía, puesto que aquí nos hunda su inclemencia? Viva Lofraso en tanto que dé al día Apolo luz y en tanto que los hombres tengan discreta, alegre fantasía.
Tócante a ti, oh Lofraso, los renombres y epítetos de agudo y de sincero, y gusto que mi piloto te nombres. Esto dijo Mercurio al caballero, el cual en la crujía en pie se puso con un rebenque despiadado y fiero. Creo que de sus versos le compuso, y no sé cómo fue que en un momento, o ya el cielo o Lofraso lo dispuso, salimos del estrecho a salvamento sin arrojar al mar al escribiente. Tanto del sardo fue el merecimiento. Y luego, al parecer por el oriente, rayando el rubio sol nuestro horizonte, con rayas rojas, hebras de su frente. ¡Tierra! ¡Tierra! ¡Costa, ribera y monte! El monte del Parnaso, donde tiene su buen rocín el gran Belorofonte. Por el monte se arroja y a pie viene Apolo a recibirnos, ya lo creo. ¡Qué lujo, qué empaque, qué aspecto tiene! El barco de los poetas ancló en una hermosa bahía y de inmediato bajaron todos a tierra en chalupas varias. Por las colinas, acompañado de su séquito, venía el dios Luz en persona a recibir a los héroes en la playa. En esto, mucho más que el viento leve, bajó el lucido Apolo a la marina, a pie, porque en su carro no se atreve. Quitó los rayos de la faz divina, mostróse en calzas y con jubón puesto, porque dar gusto a todos determina. Oh, ánimos felices, de donde emana la gala del decir, la sutileza de la ciencia y de la sapiencia humana, donde en su propia natural belleza asiste la hermosa poesía entera de los pies a la cabeza. Apolo luego, con alegre gesto, abrazó a los soldados que esperaba para la alta ocasión que se ha propuesto. Y no de un mismo modo acariciaba a todos, porque alguna diferencia hacía con los que él más se alegraba, que a los de señoría y excelencia nuevos abrazos dio, como es el caso en que guardó decoro y preeminencia. Y luego vuelve el majestuoso paso, y el escuadrón, sesudo e inteligente, le sigue por las faldas del Parnaso. Llegóse en fin a la Castalia fuente, y en viéndola infinitos se arrojaron sedientos al cristal de su corriente. Unos no solamente se hartaron, sino que pies y manos y otras cosas algo más indecentes se lavaron. Otros, más advertidos, las sabrosas aguas gustaron poco a poco, dando espacio al gusto a pausas melindrosas. Poco a poco la fuente se desagua y en los estómagos más no cabía. Y aún no se apaga de su sed la fragua. Alto en el sitio alegre Apolo hacía, y allí mandó que todos se sentasen a 3 horas después de mediodía, y porque los asientos señalasen el ingenio y valor de cada uno, y unos con otros no se embarazasen, a despecho y pesar del importuno, ambicioso deseo, les dio asiento en el sitio y lugar más oportuno. En fin, primero fueron ocupados los troncos de aquel ancho circuito para honrar a poetas dedicados, antes que yo en el número infinito hallase asiento, y así en pie quedéme despechado, colérico y marchito. Dije entre mí, es posible que se extreme
en perseguirme fortuna con grima, que ofende a muchos y a ninguno teme. Yo corté con mi ingenio aquel vestido, con que al mundo la hermosa Galatea salió para librarse del olvido. Soy por quien la confusa, nada fea, pareció en los teatros admirable, si esto a su fama es justo se le crea. Yo, con estilo en parte razonable, he compuesto comedias que en su tiempo tuvieron de lo grave y de lo afable. Yo he dado en Don Quijote pasatiempo al pecho melancólico y mohíno, en cualquiera sazón, en todo tiempo. Yo he abierto en mis novelas un camino por do la lengua castellana puede mostrar con propiedad un desatino. Yo soy aquel que en la invención excede a muchos, y al que falta en esta parte es fuerza que su fama falta quede. Desde mis tiernos años amé el arte dulce de la agradable poesía, y en ella procuré siempre agradarte. Nunca voló la pluma humilde mía por la región satírica, bajeza que a infames premios y desgracias guía. Yo el soneto compuse que así empieza, por honra principal de mis escritos. Voto a Dios que me espanta esta grandeza. Yo he compuesto romances infinitos, y el de los celos es aquel que estimo, entre otros que los tengo por malditos. Por esto me congojo y me lastimo de verme solo en pie, sin que se aplique árbol que me conceda algún arrimo. Yo estoy, cual decir suelen, puesto a pique para dar a la estampa al gran Persiles, con que mi nombre y obras multiplique. Yo en pensamientos castos y sutiles, dispuestos en sonetos de a docena, he honrado 3 sujetos fregoniles. También al par de Filis, mi silena resonó por las selvas, que escucharon más de una y otra alegre cantilena, y en dulces varias rimas se llevaron mis esperanzas los ligeros vientos, que en ellos y en la arena se sembraron. Tuve, tengo y tendré los pensamientos, merced al cielo que a tal bien me inclina, de toda adulación libres y exentos. Nunca pongo los pies por do camina la mentira, la fraude y el engaño de la santa virtud, total ruina. Con mi corta fortuna no me ensaño, aunque por verme en pie como me veo y en tal lugar, pondero así mi daño. Con poco me contento, aunque deseo mucho. Estas razones enojadas, atiéndelas como debes, timbreo. Vienen las malas suertes atrasadas y toman tan de lejos la corriente que son temidas, pero no excusadas. El bien les viene a algunos de repente, a otros poco a poco y sin pensarlo, y el mal no guarda estilo diferente. El bien que está adquirido, conservarlo con maña, diligencia y con cordura, es no menor virtud que el granjearlo. Tú mismo que has forjado tu ventura, y yo te he visto alguna vez con ella, pero en el imprudente poco dura. Mas si quieres salir de tu querella alegre y no confuso y consolado, dobla tu capa y siéntate sobre ella, que tal vez suele un venturoso estado, cuando le niegas sin razón la suerte, honrar más merecido que alcanzado. Bien parece, señor, que no se advierte, aunque es obvio, que yo no tengo capa. No importa, pese a tal gusto de verte.
La virtud es un manto con que tapa y cubre su indecencia la estrecheza, que exenta y libre de la envidia escapa. Inclino al gran consejo la cabeza, quédome en pie, que no hay asiento bueno, si el favor no le labra o la riqueza. Y de esta manera cayó la noche sobre las faldas del monte mirífico. Uno por uno, los poetas aventureros se recostaron en el suelo o contra el tronco de un árbol o sobre el hombro de aquel que tenían más cerca y se dejaron arrastrar por el sueño. Dilátanse las sombras y decrece el día y de la noche el negro manto, guarnecido de estrellas, aparece. Y el escuadrón que había esperado tanto en pie se rinde al sueño perezoso de hambre y sed y de mortal quebranto. De su cofre lóbrego y tenebroso sacó su hisopo el lánguido Morfeo, con que rinde al lento y al laborioso, y del licor que dicen que es leteo, que emana de la fuente del olvido, los párpados bañó a todos arreo. El más hambriento se quedó dormido. Dos cosas repugnantes, hambre y sueño, privilegio a poetas concedido. Yo quedé, en fin, dormido como un leño. Llena la mente de 1000 utopías, que de contarlas mi palabra empeño. De una de tres causas, las fantasías se causan, o los sueños, que este nombre usan los que al hablar tienen manías. Primera, de las cosas de que el hombre trata más de ordinario. La segunda, quiere la medicina que se nombre del humor, que en nosotros más abunda. Toca la tercera en revelaciones, que en nuestro bien más que las dos redunda. Del alma cumplida abrí los portones y dejé entrar con el sueño y la euforia premisas de gloria y admiraciones. En esto pareció que cobró el día un nuevo resplandor, y el aire oyóse herir de una dulcísima armonía. Y en esto, por un lado, descubrióse del sitio un escuadrón de ninfas bellas, con que infinito el rubio dios holgóse. Venía, en fin, y por remate de ellas, una resplandeciendo como hace el sol ante la luz de las estrellas. La mayor hermosura se deshace ante ella, y ella sola resplandece sobre todas y alegra y satisface. Preguntéle al parlero si en la bella ninfa alguna deidad se disfrazaba, que fuese justo el adorar en ella, porque en el rico adorno que mostraba y en el gallardo ser que descubría, del cielo y no del suelo semejaba. Descubres, rapsoda, tu bobería, que a que la tratas infinitos años y no conoces qué es la poesía. Siempre la he visto envuelta en pobres paños. Dios funesto, jamás la vi compuesta con adornos tan ricos y tamaños. Parece que la he visto descompuesta, vestida de color de primavera, en día de labor o en día de fiesta. Cervantes, embelesado, tomó de la mano a la bella dama e inició con ella un baile ante la mirada del dios. Y tal fue la delicadeza de la danza que el manco sintió por un instante que los pies dejaban de apoyarse en el suelo para moverse entre nubes. Esta que es la poesía verdadera, la grave, la discreta, la elegante, la magnífica, la alta y la sincera, siempre con vestidura rozagante, se muestra en cualquier acto que se halla
cuando a su profesión es importante. Nunca se inclina o sirve a la canalla, trovadora, maligna y trafalmeja, que en lo que más ignora, menos calla. Hay otra falsa, ansiosa, torpe y vieja, amiga de sonaja y morteruelo, que ni bodega ni taberna deja, no se alza dos ni aun un coto del suelo, grande amiga de bodas y bautismos, larga de manos, corta de cerebelo, tómanla por momentos paroxismos, no acierta a pronunciar, y si pronuncia, absurdos hace y forma solecismos. Pero esta que ves, su buen gusto anuncia, la gala de los cielos y la tierra, que a la mediocridad siempre renuncia. Ella abre los secretos y los cierra, toca y apunta de cualquier amancia la superficie y lo mejor que encierra. Moran con ella en una misma estancia la divina y moral filosofía, el estilo más puro y la elegancia. Puede pintar en la mitad del día la noche, y en la noche más oscura el alba bella que las perlas cría. El curso de los ríos apresura y le detiene, el pecho a furia incita y le reduce luego a más blandura. Por mitad del rigor se precipita de las lucientes armas que contienden, y da victorias, y victorias quita. En esto otro milagro, otra discreta maravilla sucedió en la marina, que en unos cuantos versos se concreta. Otra nave a la tierra tan vecina llegó, que desde el sitio donde estaba se ve cuanto hay en ella y determina. De más de 4000 salmas pasaba, que otros suelen llamarlas toneladas, ancho de vientre y de estatura brava. Así como las naves que cargadas llegan de la oriental India a Lisboa, que son por las mayores estimadas, esta llega desde la popa a proa, cubierta de poetas, mercancía vendida en saldo en Calicut y en Goa. Tomóle al rojo dios alferecía por ver la muchedumbre tan corriente que en socorro del monte le venía, y en silencio rogó devotamente que el barco naufragase con sus tretas al que gobierna el húmido tridente. A proa de la nave intrusa se asomaba un portavoz de los recién llegados usando un cucurucho de sonetos a modo de altoparlante. Detrás se agolpaba su tripulación de forajidos. Todos eran recusados de la leva, a quienes el dios había negado lugar por su insuficiencia poética. Pero allí estaban, insolentes y verduleros, exigiendo aquello que el mérito no les había concedido. ¡Oh, tú, perro traidor! Que los poetas canonizaste de la larga lista por causas y por vías indirectas. ¿Dónde tenía el Mangarrián la vista aguda de tu ingenio, que así ciego fuiste tan mentiroso coronista? Fuiste envidioso, descuidado y tardo, y a las ninfas de Henares y pastores, como enemigos les tiraste un dardo, y tienes tú poetas tan peores que estos en tu rebaño, que imagino que han de sudar si quieren ser mejores. Que si este agravio no me turba el tino, 7 trovistas desde aquí diviso, a quien suelen llamar de Torbellino, con quien la gala, discreción y aviso tienen poco que ver. Y tú los pones 2 leguas más allá del paraíso. Estas quimeras, estas invenciones tuyas, te han de salir al rostro un día, si más no te mesuras y compones. Esta amenaza y gran descortesía
Este intento de engañifas y apaños acaba al fin con la paciencia mía. Furibundo Apolo ante la desfachatez de aquellos falsarios, hizo una seña y apareció un remolino sobre la superficie antes calma del océano. De su interior surgió Neptuno, como una montaña que naciera de pronto de las aguas. A su lado, el barco intruso era un juguete y los tripulantes apenas insectos. Oyó el señor del húmedo tridente las plegarias de Apolo y escuchólas con alma tierna y corazón clemente. Hizo de ojo y dio del pie a las olas, y sin que lo entendiesen los poetas, en un punto hasta el cielo levantólas. Y él, por ocultas vías y secretas, se agazapó debajo del navío y usó con él de sus traidoras tretas. Hirió con el tridente en lo vacío del casco, y el estómago le llena de un copioso corriente amargo río. La confusión, el miedo, el sobresalto les turba los sentidos, que imaginan que de esta a la otra vida es grande el salto. Con ningún medio ni remedio atinan, pero creyendo dilatar su muerte, algún tanto a nadar se determinan. Saltan muchos al mar de aquella suerte, que al charco de la orilla saltan ranas cuando el miedo o el ruido las advierte. En carro de cristal venía sentado, la barba luenga y llena de marisco, con dos gruesas lampreas coronado. Hacían de sus barbas firme aprisco la almeja, el mejillón, pulpo y cangrejo, cual le suelen hacer en peña o risco. ¡Airado! Se ensaña el maligno viejo con los que flotan y les corta el paso, juzgando gloria el cobarde manejo. En esto, oh nuevo y milagroso caso, digno de que se cuente poco a poco y con los versos de Torcuato Tasso. A Tasso invocó el poeta, y no era para menos, pues en ese instante descendió del cielo con gran aparato una bellísima señora carente de ropas, que no de prendas, Venus misma, con una estrella en la frente, un cetro en una mano y una manzana en la otra, según se la ve en la medalla de Agripina. Volaban a su lado amorcillos con arcos y flechas. Hasta aquí no he invocado. Ahora invoco vuestro favor, oh musas, necesario para los altos puntos en que toco. Desterrad vuestro más rico armario y el aliento me dad que el caso pide, no humilde, no ratero ni ordinario. Las nubes hiende, el aire pisa y mide. Hermosa Venus, a Cidalia asomas del cielo que ninguno te lo impide. Por compasión tomó la diosa bajo su protección a los náufragos, impidiendo así que Neptuno continuara su carnicería. Le habían conmovido hasta las lágrimas las palabras de uno de aquellos infelices que pataleaba entre las olas. Señora diosa, yo soy Don Quincoces. Oh soberana, oh reina de Pafo, escucha tú, magnánima, mis voces. Esto dijo el mezquino, esto escuchado fue de la diosa con ternura tanta que volvió a componer el verducado. Y luego en pie y piadosa se levanta y poniendo los ojos en el viejo, desembudó la voz de la garganta. Si los hados inmutables no hubieran dado la fatal sentencia, de estos en su ignorancia siempre estables. Una brizna no más de tu presencia, que viera yo, bellísima señora, fuera de mi rigor la resistencia. Mas ya no puede ser que ya la hora llegó donde mi blanda y mansa mano a demostrar que es dura y vencedora. Que estos de proceder siempre inhumano en sus versos han dicho 100.000 veces, azotando las aguas del Marcano. Me ha azotado
replicó Venus. Y él le dijo a ella: Aunque me enamoras, no enterneces, que de tal modo la fatal estrella influye de estos tristes que no puedo dar felice despacho a tu querella. Del querer de los hados solo un dedo no me puede apartar, ya tú lo sabes. Ellos han de acabar y yo no accedo. Primero acabarás que los acabes. Te olvidas de que soy yo la que tiene de tantas voluntades puerta y llaves. Que aunque el hado feroz su muerte ordene, el modo no ha de ser a tu contento, que muchas muertes el morir contiene. Oh, raro caso, admirable portento, imprevisto. ¡Qué sucesos! ¡Qué trazas de la soberana y de su talento! Con dulcísimas palabras, la diosa se llevó consigo a Neptuno, tranquilizado. El mar se cristalizó de pronto y se sosegaron también todos los ánimos. Pero por poco tiempo, porque tocaban ya los tambores a batalla. La guerra estaba a punto de empezar. No consintáis por vida vuestra y mía. Mirad con qué llaneza Apolos habla. Que triunfe esta canalla que porfía. Esta canalla, digo, que se endiabla, que por darles calor su muchedumbre, ya su ruina o ya la nuestra entabla. Vosotros, de mis ojos gloria y lumbre, faroles do mi luz y asiento mora, ya por naturaleza o por costumbre, habéis de dejar que esta embaucadora, hipócrita gentalla se me atreva de tantas necedades inventora. Haced famosa e inmemorable prueba de vuestro gran valor en este hecho, que a su castigo y vuestra gloria os lleva. De justa indignación armad el pecho y acometed pues esos malnacidos, ociosos, vagamundos sin provecho. Ya retumba, ya llega a mis oídos del escuadrón contrario el rumor grande, formado de confusos alaridos. Ya es menester, sin que os lo ruegue o mande, que cada cual, como guerrero experto, sin que por su capricho se desmande, la orden guarde y militar concierto, y acuda a su deber como valiente, hasta quedar o vencedor o muerto. En esto, por la parte de poniente, pareció el escuadrón casi infinito de la bárbara, ciega y pobre gente. Alzan los nuestros al momento un grito valeroso que retumba en las sienes. ¡Arma! Tú, belígera musa, tú que tienes la voz de bronce y de metal la lengua, cuando a cantar del fiero mar te vienes. Tú, por quien se aniquila siempre y mengua el gran género humano. Tú que puedes sacar mi pluma de ignorancia y mengua. Tú, mano rota y larga de mercedes, atiende esta dádiva suplicada que no hará que menos rica quedes. El fiero general de la atrevida gente que trae un cuervo en su estandarte es Arbolánchez, muso por la vida. Puestos estaban en la baja parte y en la cima del monte, frente a frente, los campos de quien tiembla el mismo Marte. El del bando católico que mira al falso hidrante al pie del monte puesto, que de subir a la alta cumbre aspira. Con paso largo y ademán compuesto, todo el monte coronan y se ponen a la furia, que loca ha echado el resto. Las ventajas tantean y disponen los ánimos valientes al asalto, en quien su gloria y su venganza ponen. De rabia lleno y de paciencia falto, Apolo, su estandarte soberano, mandó al momento levantar en alto.
Era la insignia un cisne hermoso y cano, tan al vivo pintado que dijeras: la voz despide alegre al aire vano. Siguen al estandarte sus banderas de gallardos alféreces llevadas, honrosas por no estar todas enteras. Oh falsos y malditos trovadores, que pasáis plaza de poetas sabios, siendo la hez de los que son peores. Entre la lengua, paladar y labios, anda continuo vuestra poesía, haciendo a la virtud 100.000 agravios. Poetas de atrevida hipocresía, esperad, que de vuestro acabamiento ya se ha llegado el temeroso día. Se disponían ansiosos los ejércitos. Y pese a todo, y por inaudito que pareciera, no se armaban culebrinas, ni bombardas, ni se prendían las mechas de mosquetes y arcabuces. No había olor de pólvora en el aire, si bien flameaban los estandartes. ¿Qué armas secretas ocultaban los contendientes? De las confusas voces, el concierto confuso por el aire resonaba de espesas nubes condensando el viento. Por la falda del monte gateaba una tropa poética aspirando a la cumbre que bien guardada estaba. Hacían hincapié de cuando en cuando y con un destallo y con ballesta. ¡Iban libros enteros disparando! Aquel era el secreto de aquella guerra extraordinaria. En aquel campo de batalla se cañoneaba con novelas. Las lanzas eran sonetos, las dagas serventesios y coplas, los arcabuces. Y hasta recuperaron venerables catapultas para arrojar con ellas mortales copias del Dioscórides. En esto, del tamaño de un breviario, rodando un libro por el aire vino, de prosa y verso, que arrojó el contrario. Una rima nos llegó que pudiera desbaratar el escuadrón cristiano, si acaso vez segunda se imprimiera. Diole a Mercurio en la derecha mano una sátira antigua licenciosa, de estilo agudo pero no muy sano. De una intrincada y mal compuesta prosa, de un asunto sin jugo y sin donaire, 4 novelas disparó Pedrosa, silbando recio y desgarrando el aire. Otro libro llegó de rimas solas, hechas al parecer como al desgaire. Violas Apolo y dijo cuando violas: Dios perdone a su autor y a mí me guarde de algunas rimas sueltas españolas. Los ejércitos ambos, aunque tarde, ya miden las espadas, ya se cierran, haciendo de su ingenio y fuerza alarde. Con los dientes se muerden y se aferran, con las garras, las fieras imitando, que toda piedad de sí destierran. Aldeando venía y trasudando el autor de la pícara Justina, capellán lego del contrario bando, y cual si fuera de una culebrina, disparó de sus manos su librazo, que fue de nuestro campo la ruina. Al buen Tomás Gracián mancó de un brazo. A Medinilla derribó una muela y le llevó de un muslo un gran pedazo. Una despierta nuestra centinela gritó: ¡Todos abajen la cabeza! ¡Que dispara el contrario otra novela! 2 pelearon una larga pieza, y el uno al otro con instancia loca de un envión. Con arte y con destreza, 6 seguidillas le encajó en la boca, con que le hizo vomitar el alma, que salió libre de su estrecha roca. De la furia el ardor, del sol la calma, tenía en duda de una y otra parte la vencedora y pretendida palma.
cuervo en esto y lóbrego estandarte cede al del cisne, porque vino al suelo pasado el corazón de parte a parte. Quiso Apolo indignado echar el resto de su poder y de su fuerza sola y dar al enemigo fin molesto. Y una sacra canción donde acrisola su ingenio, gala, estilo y bizarría Bartolomé Leonardo de Argensola, cual si fuera un petarte, Apolo envía a donde está el tesón más apretado, más dura y más furiosa la porfía. Se hizo un momento larguísimo de silencio y de tensión. Apolo, con su mano de gigante, puso en el centro de aquel campo de agramante el arma secreta, la solución definitiva, Argensola. ¿Ya? Sí. Cuando me paro a contemplar mi estado, Oíd la canción que Apolo ha pedido en el lugar más noble y levantado. Cayó su presunción soberbia y fiera, derrúmbanse del monte abajo cuantos presumieron subir por la ladera. Resuena por encima de los llantos la voz de la victoria y de la gloria, el clamor alegre en boca de tantos. ¡Victoria! Suena aquí y allí. ¡Victoria! Laurel que a nuestra guarnición arriba y que entra con su gesta en la memoria. Morfeo, el dios del sueño, por encanto, allí se apareció, cuya corona era de ramos de beleño santo. Flojísimo de brío y de persona, de la pereza torpe acompañado que no le deja vísperas ni anona, traía el silencio a su derecho lado, el descuido al siniestro y el vestido era de blanda lana fabricado. De las aguas que llaman del olvido, traía un gran caldero y de un hisopo venía como aposta prevenido. Asía a los poetas por el hopo, y aunque el caso los rostros les volvía en color encendida de piropo, él nos bañaba con el agua fría, causándonos un sueño de tal suerte que dormimos un día y otro día. Tal es la fuerza del licor, tan fuerte es de las aguas la virtud que pueden competir con los fueros de la muerte. Hace el ingenio alguna vez que queden las verdades sin crédito ninguno por ver que a toda contingencia exceden. Al despertar del sueño así importuno, ni vi monte ni monta, dios ni diosa, ni de tanto poeta vide alguno. El manco había cerrado los ojos, prisionero de la fatiga. Cuando los abrió de nuevo, todo se había desvanecido. El Parnaso, los ejércitos, la humareda del combate se deshizo. Cervantes volvía a estar en casa. Por la ventana se perfilaban los tejados madrileños y el sol, que empezaba a esconderse. A punto estaba el poeta de creer que todo había sido un espejismo, una ficción. Mas sobre la mesa del cuarto halló un pliego escrito con letra que no era la suya. Lo abrió y leyó. Privilegios, ordenanzas y advertencias que Apolo envía a los poetas españoles. Ítem. Que si algún poeta llegare a casa de algún su amigo o conocido y estuvieren comiendo y le convidare, que aunque él jure que ya ha comido, no se crea en ninguna manera, sino que le hagan comer por fuerza, que en tal caso no se le hará muy grande. Ítem,
que todo poeta cómico que felizmente hubiere sacado a luz 3 comedias pueda entrar sin pagar en los teatros, si ya no fuere la limosna de la segunda puerta, y aun esta si pudiere ser la excuse. Ítem. Se da por aviso particular que si alguna madre tuviere hijos pequeñuelos, traviesos y llorones, los pueda amenazar y espantar con el coco diciéndoles: guardaos, niños, que viene el poeta fulano, que os echará con sus malos versos en la sima de cabra o en el pozo Airón. Ítem, que los días de ayuno no se entienda que los ha quebrantado el poeta, que aquella mañana se ha comido las uñas al hacer de sus versos. Ítem, se advierte que no ha de ser tenido por ladrón el poeta que hurtare algún verso ajeno y le encajare entre los suyos, como no sea todo el concepto y toda la copla entera, que en tal caso tal ladrón es como Caco. Ítem. Se da aviso que si algún poeta fuere favorecido de algún príncipe, ni le visite a menudo ni le pida nada, sino déjese llevar de la corriente de su ventura, que el que tiene providencia de sustentar las sabandijas de la tierra y los gusarapos del agua, la tendrá de alimentar a un poeta, por sabandija que sea. Y con todo esto, nuestro Señor guarde a vuesa merced como puede, y yo deseo. Del Parnaso a 22 de julio, el día que me calzo las espuelas para subirme sobre la canícula, 1614. Han intervenido, por la Compañía Nacional de Teatro Clásico, Fernando Cayo, José Luis Alcobendas, José Luis Patiño, Iñaki Ricarte y Juan Antonio Codina, actores. Fernando Aguirre de Cárcer, percusión. René Bosch, viola de gamba. Sara Águeda, arpa. Lluís Coll, corneta. Francisco Rojas, asesor de verso. Alicia Lázaro, composición, arreglos y dirección musical. Ignacio García May, versión radiofónica. Eduardo Vasco, dirección. Por Radio Nacional de España, Manuel Álvarez y Juan José Urdangarín, toma de sonido. Benigno Moreno, Miguel Ángel Coleto y Sergio Delgado, realización y edición digital. Viaje del Parnaso, de Miguel de Cervantes. Una producción de la Compañía Nacional de Teatro Clásico y Radio Nacional de España.